aga nüüd palume esile astuda Ghost Mage teist korda. Ghost Mage on täitsa olemas. Täitsa olemas, aitäh sulle. Ja paneme paperit. Ikkagi ootab kenasti sellepärast, et ei ole mõtet veel püssi põõsasse visata. Hunt alles... Huvitav, kus see vanasõna tuleb, et see püss põõsasse, see on keegi viskanud püssi põõsasse. Või õnge, ma olen õnge küll vette visanud. Vaata, aga see ongi see sama mõte, et õnge viskad, tead, see kala ei tule, passid ootad. Ah, tead, lähed nii närvi, ei viskad selle õnge vette ära, kõik. Ja sama on jahimes on ja. On jahil, käib ringi, pihta ei saa. Kogu aeg, ma ei tea, kas laseb mööda või ei näe ühtegi looma, lõpuks viskab selle püssi põõsas selle kohe. Sa ei tohi niimoodi visata relva, sa peab ikkagi relva kappida panema ennem ja siis viskama. Seda ei ole mõtet isegi millalgi teha. Sa võid muidugi põõsas mõnele loomale pihta saada selle viskega. Jah, lihtsalt viskad kellegi jäne selle pihtale. Enne kui must hobune pole irnunud, pole miskit läbi. Nii on meelisk. Oled ka siin, ma vaatan. Nii, üks kuukene võibolla juurde. See, Arto Marp, ise kunagi tantike viskine ankru vette, ankru poolt paelsi. Kuule, aga ma räägin selle päris tõsiselt. Selle ankru rooli niimoodi, et mul üks tuttav, tal on mingi poo, tal on see võrtsu peal elab, aga seal mingisugune, noh, sinna saab paadiga minna. Ühesõnud hakkab seda suisleppas sõitma, seal on väga käänule tee. Ma ei tea, mis jõgi see on see. Täna silma jõgi on see. Ei. Suislepast läheb. Õhne jõgi. Õhne vist, jah. Ja seal on nii suga kitsas teemal on seal sõitnud. Ja nad sõitsid, see ankur oli seal kaatril ees niimoodi. Ja ta kurvis läks ja ankur viskas minema, viskas puu taha sadarna. Ja see paat käis niimoodi, kõik lendasid välja. Ma ütleks, et nüüd pigem ei oleks võitu vaja, see oleks viimane koht, aga vist tuleb. Õhne, jah. Ja ei tulnud. See ka 21.40 ja läheb viimaseks. Läheb tagantpoolt esimeseks. Coast Mage. Jube rebimine on siin. Vaata nüüd, mis rebimine siin lõpuotsas on. 68, 66, 65, 10 sendiga mängud.